Hnub no kuv yuav coj peb mus xam phaj tus hluas nkauj no na. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb. Koj puas tau siv xuv khij mas nas dua li? Tsis tau siv. Koj puas tau hnov npe dua li? Hnov mas. Koj puas paub cov hom npe yog leej twg? A na. Yog li ntawd no koj puas xav tias koj yuav siv xuv khij mas nas no thiab? Tej zaum kuj yuav siv mas. Koj tsis tawm pob koj thiaj tsis siv puas yog? Kuj yog. Yog tias leej twg tawm pob neb nam rau lawv siv xuv khij mas nas no na. Li hnub no kuv muab kis caj kam rau koj li na. Hauv nkauj no nws yuav muaj ntau ntau yam nyob rau hauv, koj cev tes vos koj vos dab tsi los tau, nqa pais li, tiam sis koj txhob saib os. Txhob saib os. Ua tau lub mas nab. Lub mas nab no noj peb caug yom, ces yus thab tshuaj tuaj tuaj tas li ces ntsej muag puas puas yom, ces yus tau siv lub mas nab kom ntsej muag rov qab xais nias tuaj txog tawg pleb na. Vib thi siv ces koj mus saib hauv kuv tus TikTok los tau. Nyob zoo hluas nkauj. Nej nyob qhov twg tuaj? Koj mus Av Liab zoo nkauj heev na. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj puas yog? Koj puas tau siv khij mas nas no dua li os? Koj siv tsawg xuv lawm? Ob peb xuv lawm thiab. Muab luam luam los lawm koj siv tau pes tsawg xuv? Tau nyob li ntawm plaub tsib xuv lawm thiab. Puas koj tib ntawm koj xaj ntawm leej twg os? Kuv yuav ntawm lab thuaj pais xwb. Puas yog? Khij mas nas no, ua yog vim li cas koj ho xaiv tias koj yuav siv khij mas nas no? Nws siv tau lub ntsej muag du du thiab dawb dawb. Tam sim no koj puas yog tseem siv khij mas nas? Siv mas. Ntsej muag du lug nkauj plaws na. Yog li ntawd no hnub no kuv yuav caij kom xuv khij mas nas hauv no nws yuav muaj shampoo muaj ub muaj no tib si yom, tab sis koj txhob saib, koj xuav tes vos, koj yuav koj vos tau tsis koj aus pais lawm. Nam txhob saib os. Tau tau shampoo, tau tau shampoo tuaj tej dua ib teg. Koj puas hub xwm zoo siab thiab? Koj puas tau siv li? Cov no kuv siv siv thiab. Ok, yog ntawd no thaij dua. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Xam Nyej os. Koj puas tau siv xuv khij mas nas dua li? Tsis tau. Koj puas tau hnov npe dua li? Hnov mas. Koj puas xav tias koj yuav xaiv siv khij mas nas thiab? Kuj xav thiab. Xuv khij mas nas no koj twb pom los tau tsawg lub xyoo lawm? Ob peb xyoos no. Yog li ntawd no hnub no wb yuav muab kis caj kam rau koj li, koj cev tes vos koj xuas tau dab tsi koj aus pais lawm. Txhob saib os. Cev tes kiag. Tsam tau nab na. Tau lub mas nab no, tau lub mas nab. Lub no noj peb caug tas koj pais ntxuav muag tas koj mam coj los mas ntsej muag, koj mam muab mas 15 nas this koj mam muab ntxuav tawm. Ua li os, ua tsaug. Nyob zoo os hluas nkauj. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob nram Mees Kham tuaj. Koj puas tau pom xuv khij mas nas los yog tau hnov npe dua li? Kuv twb pom mas. Koj puas kheev siv? Tseem tsis tau laib siv os. Yog li ntawd no koj puas xav hais tias tom ntej no koj yuav siv xuv khij mas nas no thiab? Kuv kuj xav li ntawd thiab mas. Xuv khij mas nas no koj puas paub tias hom npe nyob leej twg? Paub kawg. Yog leej twg os? A na. A na puas yog? Yog li ntawd hnub no kuv muab qhov kis caj kam npe li no yom, kis caj kam no ces koj cev tes vos hauv no na, koj cev tes vos dab tsi los laib os, txhob tso ib qis mas. Koj cev tes vos dab tsi ces aus pais lawm na. Los muaj lab npawj na. Muaj lab npawj ces peb tuaj tag nrho no ntag, tau mas nab dua. Ok, mas nab no ces noj peb caug yom, ces peb tha tshuaj tuab tuab ces ua rau peb ntsej muag qhuav qhuav thiab zoo nkaus nws tsis xais yom, ces koj muab no coj pes mam muab mas 15 nas this os. Ua li os, ua tsaug rau koj ib yam na. Yog vib thi siv no ces koj pais tiv tam hauv Insi Thoj na, tej zaum koj paub ti. Ok, koj mus saib vib thi siv hauv na. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nyob pem Npos Kaub. Npos Kaub puas? Ua hluas nkauj Hmoob Npos Kaub zoo nkauj tshaj plaws lawm. Koj puas tau muaj tus hlub os? Muaj. Muaj, muaj es koj li peb tsis xam phaj. Koj puas tau hnov npe Xuv Khiv Vas Nas los yog tias tau siv dua li? Tsis tau siv li puas yog? Koj puas tau hnov npe dua li os? Koj puas paub tias Khom Nples yog leej twg os? Paub tab sis tsis paub npe. Tsis paub npe, lub ntsej muag zoo li cas koj puas pom cwj? Nws zoo li cas koj piav kiag lawm xab nab los soj. Nab nab qhav, ntxim ntxim hlub, puv puv. Nws qig tau los nws siab siab? Tab tom ntxim hlub xwb. Ntxim hlub. Yog li ntawd hnub no kuv muab qhov kim cov kam koj li yom, koj cev tes xuas no koj xuas tau dab tsi koj nqa pais li, nws yuav muaj khim mas nas los yuav muaj mas nab muaj ntau ntau yam nyob rau hauv. Ok, txhob saib os. Tau lub khim mos ntuj khim mas nas na. Ces lub ntawm no ces nws yuav pab tau ua kom yus txhob muaj pob na yom. Ok, ces koj yog koj qhov li koj tawm tawm pob koj muab li pob li tawm ces koj muab ib qho kaus los me nrog ces ib hmos tag kis koj lub pob qhuav na. Ok, ces thej duab tuav no. Koj puas tau hnov xub khim mas nas no dua li? Koj puas xav tias koj yuav siv thiab? Xav kawg, ntsej muag muaj muaj pob xav siv. Khim mas nas no koj pom thaum twg los lawm? Ntev ntev no. Puas yog? Yog li ntawd hnub no kuv muab kim cov kam koj li, koj cev tes vos koj xuas dab tsi los tau tab sis mas tsuav lawv ib yam ces koj nqa pais li. Txhob saib. Tau lub mas nab. Ok, mas nab no ces peb noj peb caug ces peb tha tshuaj tas li rau peb ntsej muag ces nkaus peb ntsej muag tuab tuab thiab nws tawm tawm pob yom. Ces koj muab lub mas nab no coj mas rau koj ntsej muag pab mas li ib hmo ncua ib hmo ces nws ua rau koj ntsej muag xais tuaj. Lub no nws yuav pom pom sai fais ib zaug. Ok, ces tus no nws xoj di yog lub mas nab na ces thaij daim duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob nram Laj Nkoj no. Koj puas tau siv khim mas nas los dua li? Kuv twb siv os. Koj siv tau tsawg xuv lawm? Kuv kuj siv tau ob xuv tab sis mas thaum kuv siv thaum kuv tawm tawm pob ces kuv tsis tawm pob ces kuv kuj tsis siv. Phas nais koj siv ne tsawg xuv ua rau koj pom phuam tias nws zoo lawm? Kuv nyuam qhuav siv tag ib xuv ces ua rau kuv cov pob tej no kuj pawv tag. Ua li, ces hnub no kuv yuav muab khoom caij, nws yuav hauv no nws yuav muaj mas nab thiab muaj khim muaj shampoo tag nrho ib puas tsav yam os, koj txhob ntsia, txhob saib, ces koj cev tes xuas xwb koj xuas tau dab tsi au pais lawm na. Ok, na, txhob ntsia, txhob ntsia. Saib ntawm lawv dab tsi os. Tau xab npum, tau xab npum a na, ok, tuav thaij duab ib teg dam, koj xov tooj. Thaij duab, koj xov tooj. Kab lub lawm, ces thaij daim duab. Koj siv khim mas nas no koj puas nyiam thiab? Kuv nyiam hab mas. Yog tias koj muaj qhab nees no koj yuav muab pes tsawg qhab nees rau xub khim mas nas no? Muab 80. 80. Ua li os, ces thaij daim duab ok. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau. Puas yog tuaj nrhiav hluas nraug na? Koj puas tau hnov npe xub khim mas nas los yog tias tau siv dua li? Kuv hnov tab sis tsis tau siv. Koj puas xav tias koj yuav siv khim mas nas thiab? Yeej xav. Yog tom ntej no yog siv xub khim mas nas no, xub khim mas nas nws yuav pab tau pob thiab, pob thiab ua rau kom yus ntsej muag naj xais na. Yog li ntawd no hnub no kuv muab qho kim caj kam rau koj li yom, koj cev tes vos hauv no, yog tias koj xuas tau dab tsi ces koj pais lawm. Txhob saib os. Ua zoo tsam tau lab npawj thiab na. Kuv tso lab npawj rau hauv lawm os. Na cev tes xuas. Txhob ceeb. Tau mas nab dua yom. Mas nab no ces nws yuav ua kom yus ntsej muag naj xais vim tias yus tha tha tshuaj ib hnub na ces ua rau yus ntsej muag uas qhuav qhuav na yom, thiab ua rau yus ntsej muag tsis nias ces koj siv lub no mas li 15 nas this koj mam muab ntxuav tawm os. Koj vib thi siv koj mus saib hauv kuv tus TikTok los laiv na, hauv TikTok Insta yom, koj twb paub thiab, koj puas tau paub dua? Paub thiab. Ces vib thi siv nyob rau hauv, ces tuav thaij duab ib teg. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Xiav Khuam no xwb thiab. Puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj yog. Koj puas tau hnov npe dua xub khim mas nas li? Hnov thiab mas. Koj puas tau siv dua? Tsis tau. Yog li ntawd koj puas xav tias koj yuav siv thiab? Yeej xav thiab mas. Yog li ntawd hnub no kuv muab ib qho kim caj kam koj li na yom. Qhov no nws muaj lab npawj os. Dag xwb, qhov no nws muaj khim mas nas thiab muaj ntau ntau yam na yom. Ces koj cev tes vos, koj vos tau dab tsi nqa pais lawm. Ob sab tes los ib sab? Ib sab xwb os, ob sab ko taw los laiv. Ces kiag los? Ces kiag os, ua zoo tsam nab tom tes na. Dab tsi os? Tau khoom plig na. Lub no mas nab no yom, yus tha tha tshuaj ib hnub ces ua rau yus ntsej muag qhuav qhuav, ces koj muab lub no mas pab mas 15 nas this koj mam muab ntxuav dej tawm na. Yog li ntawd no vib thim siv koj tiv tam hauv Insi Thoj los laib os. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv xeem hauv no xwb. Yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj li. Kuv puas kam kuv nrhiav ib tug hluas nraug koj na? Laib mas. Yog xwb koj puas tau siv xus khiaj nas los yog tias hnov npe dua li? Hnov npe thiab mas. Puas tau siv dua li os? Tsis tau. Puas muaj phij noob los yog niam laus niam hluas siv li? Tsis muaj. Tsis muaj. Yog li ntawd hnub no kuv muab qhov chiv kiv caj kas koj li yom, nws muaj kiv mas nas muaj ntau ntau yam nyob rau hauv. Koj cev tes vos tau koj au pes lawm. Nws kuj muaj ob peb yam tsiaj nyob hauv thiab. Hluas nraug nyob hauv no thiab mas. Cev tes xuas saib tau dab tsi os. Ua zoo os, tom tes os. Laj npawg xwb na. Ua yog tau mas nab dua. Ua li, ok, ua tsaug ces mas nab no ces yus tha tha tshuaj ib hnub ib hnub ua rau yus ntsej muag qhuav qhuav thiab ntsej muag uas lub tawg pleb, koj siv lub mas nab no na. Ces thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Noom Hej tuaj. Puas tau muaj hluas nraug na? Tsis tau muaj. Yog li ntawd hauv no muaj hluas nraug, kuv muaj ib tug hluas nraug koj. Yog xwb, koj puas tau hnov npe xus khiaj nas los yog tau siv dua li? Kuv hnov tab sis kuv tsis tau siv dua li. Koj puas muaj cov phooj ywg los yog cov phij noob lawv siv os? Lawv muaj. Lawv puas nyiam thiab? Lawv nyiam tshaj plaws. Lawv nyiam nyiam heev li. Nyiam, nyiam tag siab nrho. Nyiam tshaj plaws los nyiam tiag tiag li na. Nyiam tshaj plaws, nyiam tiag tiag xwb tsi. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib qho kiv caj kas koj li, koj cev tes vos koj xuas tau tsi koj nqa pes lawm. Hauv no muaj hluas nraug tib si. Txhob saib os. Laj npawg xwb os. Ua tsis laib. Ua tau lub kiv hmo ntuj. Ua li os, hnub no koj siv lub no yom, hmo ntuj koj tha lub no na. Koj tsis tawm pob yog koj cia li tha kiag xwb. Ok, ces thaij duab, thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob qhov twg tuaj? Puas tau muaj hluas nraug? Koj puas tau hnov npe xus khiaj mas nas los yog tias cov khoom nplai li? Cov khoom nplai lub ntsej muag zoo li cas? Zoo li no. Xus khiaj mas nas lauj. Nws tsis pom nws tuaj no. Ab tsi, koj puas xam maj thij npais tau tias nws yog tus neeg siab los qis? Nws yog tus neeg me me aiv tab sis ntxim ntxim hlub, kuj tsis siab tsis qis heev thiab. Ua li, ces hnub no kuv muaj ib qho kiv caj kas koj li. Hauv kooj no nws yuav muaj ua khoom khiaj mas nas los muaj ntau ntau yam, yog koj cev tes xuas tau ces koj au pes lawm. Ua zoo tsam ces muaj tej yam txawv txawv na. Ua tau xab npum na, coj pes ntxuav muag koj cov qhov peb thiaj tawm zoo. Ok, thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv Vaj Phooj Xab Vam Nws no. Koj puas tau muaj hluas nraug? Muaj. Muaj los? Cas tseem muaj thiab los? Tab sis koj puas tau hnov npe xus khiaj mas nas los yog tias paub cov khoom nplai dua li? Paub. Koj puas kheev siv dua? Kuv tsis kheev siv dua. Lawm koj puas muaj phooj ywg los yog phij noob siv os? Kuv muaj cov muaj siv kawg tab sis kuv tsis tau siv dua. Ua yog, yog li ntawd no koj cov phooj ywg puas nyiam thiab? Nyiam. Cas koj paub tias lawv nyiam mas? Vim tias lawv twb dawb dawb. Dawb dawb lawv siv tas li tuaj kiag. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib qho kiv caj kas koj li yom. Hauv no nws yuav muaj ib tug hluas nraug thiab. Tso dag xwb, hauv no nws yuav muaj kiv mas nas los muaj ntau ntau yam nyob rau hauv, koj xam maj cev tes xuas, koj xuas tau tsi koj nqa pes lawm. Cev tes xuas, txhob saib os. Vos tiag tiag thiab laib na. Tau mas nab yom, ok, ua tsaug ntau. Mas nab no ces koj coj pes mas koj mas 15 nas this koj mam li muab ntxuav tawm na. Ok, thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj? Nkauj Hmoob Moos Cab os. Ua, nkauj Hmoob Moos Cab xais xum npua nawb. Puas tau muaj hluas nraug? Thab muaj. Tsis muaj yom. Koj puas tau paub cov khoom nplai ntawm xus khiaj mas nas los yog tias tau hnov npe dua li? Tsis kheev. Tsis kheev siv los? Tsis kheev hnov. Tsis kheev hnov. Koj puas paub cov phooj ywg lawv siv li? Tsis paub. Tsis paub. Tsis ua cas, hnub no kuv muaj ib qho kev coj koj lib ne os. Es koj lib tau ces lwm zaus koj mam tuaj yuav na. Txhob tsa koj. Koj cev tes xuas, koj xuas tau dab tsi koj nqa pem li. Hauv no muaj ib tug txiv os. Na cev tes xuas thiab tau dab tsi? Cev tes xuas thiab tau dab tsi? Thiab tau dab tsi? Thiab tau dab tsi? Yog tiag tiag, yog tiag tiag, tau ib tug txiv yau lawm. Hlub tiag tiag. Tau tsi? Tsis tau li los, ua tau mas na. Ok, tau mas na. Koj coj pes ntxuav muag tas koj mam muab mas li 15 nas this koj mam muab los tawm na. Ces thaij duab, thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo os. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Pha Nrho tuaj. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Yog li ntawd no koj puas paub Xub Khiv Mas Nas los yog tau hnov npe dua li? Tau hnov thiab mas. Cob khoom nplej yog leej twg os? Cob khoom nplej yog Ana. Ana. Ana, lam xav na, Ana zoo li cas xwb, Ana yog tus neeg koj puas nco nws ntsej muag lawm? Nco tau tab sis yog kom piav tsis paub piav thiab. Hnub no kuv muaj ib qho kev coj koj koj lib ne yom, koj cev tes xuas no koj xuas tau tsi koj nqa pais lawm nws yuav muaj kiag mas nas muaj mas nab ntau ntau yam nyob rau hauv. Puas tiag mas? Cev tes xuas kiag, tau ib tug txiv nyob hauv no thiab. Muaj ib tug txiv. Rau tom tes. Tau lub hmo ntuj. Ok, thaij duab. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo. Ua tsis yog hluas nkauj, niam tsev os. Nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob Phoos Xab Vam no xwb os. Koj puas tau hnov npe Xub Khiv Mas Nas tau siv dua li? Kuv siv mas. Koj siv tau tsawg xuv lawm? Kuv twb siv tag ntau suav tsis thuaj. Tag ntau heev no na. Naj xaim tiag tiag li na. Hnub no kuv muaj qho kev coj koj koj lib, koj cev tes xuas, koj xuas tau tsi koj nqa pais lawm nws yuav muaj Xub Khiv Mas Nas thiab muaj mas nab ntau ntau yam nyob rau hauv. Li cas los tau los? Muaj nab tom tes. Tau lub kis hmo ntuj na. Ces thaij duab, thaij duab, thaij duab. Nyob zoo os, nej nyob qhov twg tuaj? Peb nyob tom Xam Nyej tuaj. Puas tau muaj txiv os? Muaj. Muaj, puas yog niam tsev puas yog? Koj puas tau hnov npe Xub Khiv Mas Nas los yog tau siv dua li? Hnov tab sis tsis tau siv. Koj puas xav tias koj yuav siv thiab? Koj xav. Koj xav. Yog li ntawd hnub no kuv muaj ib qho kev coj koj lib na yom. Tab sis ua ntej yuav lib no kuv nug koj, koj puas tau muaj phij noob los yog tias cov viv ncaus los siv Khiv Mas Nas li? Muaj ob tug noob xaus siv mas. Lawv puas nyiam thiab? Nyiam. Lawv puas siv txhua txhua hnub txhua txhua tag kis txhua txhua hmo li? Ob tug ntawd mas nkawd yeej muaj thiab tab sis mas nkawd xuas kuv siv kuv tsis tau siv. Ua yog, ces hnub no kuv muaj qho kev coj koj lib, koj cev tes xuas no koj xuas tau koj nqa pais kiag. Tau txiv yau na. Kuv yuav txiv yau kiag xwb. Yuav txiv yau. Kuv dhuav txiv hlob lawm. Tau ib tug txiv yau. Lub kis hmo ntuj no koj thaij, thaij hmo ntuj ua rau koj ntsej muag, hnub no thaij hmo ntuj ua koj ntsej muag dawb dawb. Ok, ces thaij duab. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Npaum Lis Kham Ntxais tuaj. Hauv no muaj niam yau nyob hauv no, koj xuas tau es koj nqa pais puag hmo no. Niam yau? Es yog kuv tsis nyiam niam yau na? Tsis nyiam ces muab pov tseg. Tso dag xwb, hauv no muaj Khiv Mas Nas, koj twb paub Xub Khiv Mas Nas puas yog? Khiv Mas Nas los? Tej zaum hnov npe. Puas tau pom cov khoom brand dua li? Zoo li tsis tau pom dua. Li ntawd koj cev tes xuas no koj xuas tau koj nqa pais. Free thiab. Free xwb as. Es xuas ib teg. Ib teg mas. Dua tsi no? Coj mus tha koj ntsej muag dawb dawb. Kas ntej. Pab di kuv ntsej muag ua pob ces coj mus tha tau los? Lub no tsis zoo pob, lub no tiv thaiv tshav ntuj. Tiv thaiv tau tshav ntuj. Ok, thaij duab.